Ik heb een liedje. Nou, vertel meid. Het lijkt heel erg op je huis. We zijn in mijn huis. We zijn in mijn home. Yes. Heb je het over Martin Shannon? Ja. Vertel. Hier zijn Martin Shannon met Home. You're the apple of my eye, girl. I never loved one like you. Man, you're my best friend. Nice for me to make nothing else. There ain't nothing that I need. My heart and heavy pumpkin pie, chocolate candy, Jesus Christ. Ain't nothing please me more than you. Let me come home. Summer night.